Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báina aijja argwá beca beci dhoóñr hóbor loi házir ói giyói, mazé UN or mazé ziín dhoóñr dhoóñr president ókkole ar Folostinore illa dec hísabe mani loiyé dé, endilla UN or mazé ar kessú elan goijjé, UN or agottú kessú elan goijjé, ínor babote hoiyúm. Toi báina Gazar hálot ehón beca beci hótara óiye, Israel ottu hámla barái de félaiye. Ehón Gazar situation, Gazar mazé manúic ókkol ziín mara giyé ar eriyar hálot ókkolor babote ín ziín asé ínore hoiyúm. Toi báina foila cúruttu onorár hotá hoitám, háilla uggwá Afganistanor babote specially video banai tuillí, Afganistan ottu Amerikar babote. Héçe ekkán añáttu búl óiye dé hondilla hoilé, aññí onorár muúntu report, ziyán onorár report ziyán dekóra, ei yíanor mazé leká asé dé 8 trillion tiañ. Kintu aññí onoráre kintu report yían diyí muúntu, kintu hoiyí dé 8 billion. Toi báina endilla hotá yían fusúr gollot óiye, hoçé 8 trillion tiañ, aññí hoçé 8 billion hoiyí. Kintu report borabor yían diyí, kintu aññí ki hoiyí, billion, trillion zagat mazé billion hoiyí, añáttu ekkán gollot óiye. Ek báiye comment or mazé añáre yían hoiyé, aññí tañí toi ibadot gorí faijjí, añáttu hotá yían gollot ói giyé dé yían, kintu report yían borabor asé. Ítara añár hotá saiyóre giya goijjó, toi report cúndor gorí sailé mottor ot fai, toi báina yían añáttu dhoóñr gollot óiye. Incállah kucíc goijjum sár mottor illa gollot no hon. Toi báina hóbor gán cúru gorí. Toi báina hás gorí UN or mazé zibá ki goijjé dec fañssán e ki goijjé direct UN or mazé elan goijjé, UN or meeting or mazé elan goijjé. Folostinore dec hísabe mani loiyé hoiyóre, kintu yar agottún hodin zen dec ziín ókkol mani loiyé ín ó asé. Onorá ínore dahái agottú sair fañssán dec ín só, France, ba Andorra, Belgium, Luxembourg, Malta. E tará fañssán dec íne Folostinore dec hísabe UN or mazé ekkuare elan goríyore dec hísabe mani loiyé. Toi báina yar bade añáttu arekkán asé dé yíanor mazé hoiyé, yíanor mazé. Toi báina yíanor mazé UN ot zaibar agottún elan goijjé dec ín só, UN ot zai bade elan goijjé dé fañssán dec ín só, bekkúne onorá muúntu dekór. Buijjó né? Endilla ki, ar ki UK, UK torfóttun endilla UN ot no zaibar agottú elan goijjé. Toi báina hás gorí endilla aró Australia, Portugal, buijjó né? Austria, endilla dec íne ki goijjé? Endilla UN ot no zaibar agottún elan goijjé, mani ar Folostinore dec hísabe mani loiyé hoiyóre, kintu fañssán dec ín UN ot zaiyóre UN or mazé elan goijjé, ki hoiyóre, añára dec ínore, mani Folostinore dec hísabe mani loiyé hoiyóre. Báina total onorá só hon no yar dec ín ziín onorá dekó beci powerful dec báina, Canada yó báina, buijjó né báina, UN ot no zaibar agottú elan goijjé, Canada, France, British, buijjó né báina, ín beci dhoóñr dhoóñr dec, hás gorí Europe or dec, ar beci veto faiya dec, mane báina, British or dec, ar endilla ki ziyán France asé, ítara veto faiya dec, ziíne e dec ín bekkúne age Israelore support goittó diya, Folostinore dec no manito, Israelore dec manito diya. E dec ín zodi aijja Israel zendilla dec, Folostin endilla dec hoiyóre manon mani báina, yían Israelor kala, Israelore ziín support goittó dec asé, dec ín Israelor opposite ói zargói asté asté, kiyólla Israel ziín genocide gorér báina, insanor tor hélaf ham ókkol gorér, ín asté asté fura duniyar muúntu báina ki ói zargói, ai zargói, ziínor zoriya tará tohón dec ókkole ziíne support goijjé, genocide gorér dé ínore support gorér dec, ínor torfóttu aijja opposite zaiyóre Israelor hélaf ham gorá foré, incállah asté asté ham ín thík ói aibó. Toi er maincé uggwá hoó dé bekuf óite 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 mani endilla nathá óite óite zaga nái, en hoilé onorá fura duniyar mazé Amerikar dar, Amerikar Donald Trump or dé Israelor Prime Minister Netanyahu itará lok hoó bái. Netanyahu torfóttu hoiyé dé añára dec ín loiyóre, dec ínore añára boycott goijjum, dec ín loi añára ki zibá taallukat asé íbare siri felaiyum, dec ziíne Folostinore dec hísabe mani loiyé, ín óile onorá muúntu dehái dé, buijjó né bái, sairgán sairgán anctoán, tinnán dé 11wán dec, ziíne Folostinore dec hísabe mani loiyé, dec ínor hélaf, dec ín loi añára taallukat siri felaiyum, en gorí hono hoó dé Israel, hoó dé Israel hoó dé ki añára genocide goijjum, tuáñra añára genocide ziín gorí, ínore sóiyi hoó, ínore support goró, en gorí sar. Toi báina yían to Israele hoiyé dé, mane Amerikar onorá zibá dekór muúntu bóli Amerikar foreign minister báina, ítar torfóttu ki hoiyé só, ítar torfóttu hoiyé dé báina, Amerikar torfóttu, ítar torfóttu hoiyé mane Amerikar torfóttu hoó dé. Toi ziín Folostinore dec hísabe mani lodda asé western country ókkol, mani Europe dec ókkol, ínor zoriya Hamasore modot gorér fanor, Folostinore dec mane dé yíanolla bóle Hamasore modot gorér fanor, hono hoó dé Amerikaye hoó dé. Hondilla nathá hotá só duniyar mazé báina, beci dhoóñr nathá hotá. Yían óilde Folostinor óilde báina right, Folostinor yían óilde bout age óilde Folostinor hoó dé yían Folostin ókkolor dec. Buijjó né báina, bekar hotá no dekí. Toi báina ítar torfóttu baiththár mazé hoó dé hondilla, ze dec íne Folostinore ki mani lor, buijjó né, dec hísabe mani lor dé dec ókkol asé, endilla Europe dec ókkol, íne hoó dé Hamasore bol der dé yían buzá zar. Yar bade Hamase ziín hostage ókkol eri no der dé asé, deal ókkol no gorér dé asé, e dec ínor zoriya no gorér dé. Dec ziíne Folostinore bóle mani lodde, yíanolla bóle Hamase bóle ki no gorédde, zong bon no gorédde. Honó motolob sára hotá. Amerikar de Israel hotá ziín hoór báin, ín loi gar guddai goddari gorí hoóde. E hotá ínor honó aga goijja no táke. Onora noóile só. Hoçé Hamas, hoçé Frans, Belgium, hoçé Europe dec báin. Íne Folostinore dec hísabe mani lodde, yíanolla bóle Hamas ot bóle bolor, bolonor zoriya bóle Hamase bóle zong bon no gorér. Israele no gorédde bon, bekkín fura duniyai zane. Toi iben arekkán sobse dhoóñr hóbor Espainor babote. Iben Espainor riport hoilé añáttu bicí kúci lage, iben onoráttu fúnte kúci lage no fare. Iben Espain ekkán kafer dec. Ói baade yó Espainor torfóttu iben ki officially elan goijjé de Israelore añára totally hátiyar supply gora, buijjó né, mane hár ekkán ciz, hátiyar ottú cúru gorí yóre export ókkol, hána ókkol, mane giya gora zetó roila taallukat ókkol asé, dhoóñr dhoóñr taalluk ókkol asé, bái, taallukat ín sáf gorí officially, buijjó né, mane officially fura duniyair muntu hoódde sáf gorí Israelor taallukat ín bon gorí di félaiye. Kiyólla bon goijjé hoilé Israele Gaza mazé zin goré genocide bái. Onora zibá dekór muntu bái bóle, illa Espainor Prime Minister, Espainor Prime Minister torfóttu UN or mazé tíyai hoiyé de Israele zin goré bekkín genocide bái. Endilla hoiyé de bái insaniyot, uggwá Kiristan ói baade, ite Musolman no ói baade yó Espainor Prime Minister ite UN or mazé hoódde Israele zin goré bekkín genocide. En hoiyé bái UN or mazé tíyai re bek zettún Prime Minister, President ókkol muntu asé, bekkúnor muntu hoiyé de bái. Thík kiyólla hoiyé de? Insaniyot. Insaniyotolla buli hoódde bái. Aijja honó dórmor forok no, insaniyot. Aijja Israele zin Folostini ókkololla goré bái, ar din ar hodún koumolla buli goríbo Israele. Toi yían ummá honikka mati no tákibo. Toi aijja Folostini goré hoiyé zodi honikka no mate dóile ar din koum ar góror óibo. Yían folona koum hoi no goríbo. Aijja Folostini Musolman de no matibo, aijja Mog de no matibo, aijja Caina koum de no matibo. En goitté goitté fura duniyar mazé insaniyot asé ziba, kanun asé, iba sáf gorí dóngco ói zaibo. Ótolla buli ki gorédde bái? Ei bon goríbolla buli yóre Israel taallukat ókkol siri félar, kintu aicó Arob dec ókkolor taallukat ókkol siri no farer Israelore dhoore Amerikar de Israelor. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, hás gorí UN or mazé ziba Folostinor ziba ki asé bái, president asé Muhammad Abbas, ibar torfóttu hoiyé de, añára Israelore dec hísabe mani loi félai. Israel ekkán dec en gorí añára Folostini mainní, kintu Israele Folostinor dec hísabe no maner ar óito no der, Folostinor dec hísabe no maner. Añára kintu Folostini Israelor dec hísabe manir, ze Israele mani, mesal onora uggwá bafo sai, ze Israele bái Folostinor zagare kobza gorer, kobza gorí félaiye beci issá. Ei dec yíanore, ei Israelore Folostine hoódde tuáñra ekkán dec ói, tuáñra ekkán dec. Toi ei Israele, ze Israele kobza goijjé, Israele hoódde Folostinore tuáñrar honó dec nái. Tobe Muhammad Abbas torfóttu yián hoódde añára already Israelore dec hísabe manir, kintu Israel añárar dec hísabe no maner, en gorí hoiben. Ar bái ibar torfóttu UN or mazé arekkán hotá hoiyé de Hamas torfóttu hátiyar hámaka félai di féla foribó, hátiyar surrender ói zaga foribó, ziba Palestine Authority hoilé iba sorkari, Muhammad Abbas sorkaror muntu aiyóre surrender óiyore hátiyar óre di féla foribó, en gorí bái ibar torfóttu yián hoiyé. Hás gorí bái zedún illa Palestinore ki goijjé, Gazar babote hotá ókkol hoiyé de Prime Minister, President ókkol asé, tarar torfóttu hoiyé de illa two state solution ók, en gorí hoiyé, ar Hamasor torfóttu hátiyar félai di féla foribó, en gorí hoiyé. Ze dec ókkole zin Folostinor dec mani loi de asé, ítara yó hotá yiánore raikké, Gazar mazé Hamasor torfóttu hátiyar félai di féla foribó, en gorí surrender ói zaga foribó re hoiyé hoiyé. Tobe lal kutta ziba asé, ítar torfóttu UN or mazé hoiyé de, lal kutta hoilé honnúa onora hoi no fare, Donald Trump. Ei lal kutta ítar torfóttu hoiyé de, Gaza mazé zin soler, ín bekkín Hamasor zoriya soler, Hamase zin añára offer ókkol dir, ínore no maner, en gorí hoiben. Kintu bái onora hoi faro, Hamasor uore hamla goijjé Qataror mazé, zeéñtte Amerika ziba proposal diyé de asé, íbare, íbar babote mocuwara gorí de, tunor mazé Israel torfóttu hamla gorí ore, hamla goronor zoriya ki goijjé bái, Hamasor commander ókkol mara giyé bái. Ze Donald Trumpor proposal ore Hamase cek gorí ore íbare thík gorí ham goríbolla buli ki goijjé bái, ham gorí e time mazé Israel hamla goijjé dile, dil hone no sar bái, jong bon goittó Israel ki no sar naki Hamase no sar? Bái, ei Donald Trump e bái Israel ziyán goijjé, onora support goríbolla fura furi kucíc gorí bái. Donald Trump ek lombor bái, Israel Prime Minister ar Donald Trump duni zone miliyóre, duni zone miliyóre jong ibá bon óito no didde. Kiyólla hoilé Amerika yó hátiyar besi farer, Israel yó zaga kobza gorí farer, duni zonor faida bái, duni zone miliyóre ei jong bon goríba, jong bon goríba name, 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 name ei Folostinor kobza gorí félaibo, hátiyar besi tiya hamat asé bái. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Turkir torfóttu zin hoiyé inor babote bái, Turkir torfóttu hoiyé de, te Israelor Prime Minister ítara hámaka arrest diyé, genocide or babote arrest diyé, hámaka sáza diya foribó en hoiyé, ar Musolman dec ókkol bekkúnore hoiyé de Israelor hélaf añárattú hámaka action lowa foribó, en hoiyé bái Turkir president or torfóttu hoiyé. Hás gorí bái kintu gale to hoór, kintu hoór thík asé, kintu bái honó ekkán action lodde nái. Tobe sirif Turkir president or torfóttu yián no, arekkán hoiyé, onora asé Erdogan or torfóttu hoiyé de, ei Netanyahu ite Hitler zendilla hoctho faiyé, ki óiye, mara giyé. Ei Netanyahu ite yó endilla, endilla, mani Hitler zendilla ki goijjé, endilla háttiya óiye, Hitler zendilla hoctho faiyé, endilla ei Netanyahu ite yó hámaka hoctho faibo, en hoiyé bái, hon torfóttu hoiyé, Erdogan or torfóttu hoiyé bái. Tobe hás gorí Hitler or mesal dile ki óibo? Hitler to bor Hitler, tor Hitler. Buijjó né bái? Netanyahu ite Hitler yó zendilla manúic ókkole beca beci zulum goijjé, hás gorí Yahudi ókkole beca zulum, kintu Hitler or moot hondilla onora hoi faro, itar moot ó endilla óibo, en hoiyé bái, endilla Erdogan or torfóttu hoiyé. Te bene onora Gazar babute hóbor ókkol zin asé, inor hoiyum, onora cúndor gorí fúinno ben, Gazar mazé halot beca beci hóraf. Onora muúntu sódin zin gari dekór, añára fóñça gari hoidé ben, fóñça gari onora muúntu ze dekór, in beci hótornak fóñça gari ben. E zibá ki accíl ben, Donald Trumpor agottú ki accíl, president accíl Joe Biden. Ítar thaimor mazé Israelor torfóttu hoil de, mane añárar fólana surata gari, háñti gari in do, in dile añára Gaza mazé zin gór ókkol asé, banga sura, adá banga asé, inore saf gorí faijjum, inore bángi félai di faijjum, en hoiyé. Kintu ben Bidenor torfóttu hoiyé de na, tor in di no faijjum, en hoiyé ben Amerikar torfóttu mana goijjé Biden president tákte. Kintu ben ehón Donald Trumpor torfóttu zetót mazé in maijjé, Donald Trump ehón Israelore de félai, Israel zetót mazé ei fóñça gari in diye, ehón Israel in fóñça gari in Gaza mazé golai diye, golai donor zoriya ehón Gaza mazé in loiyóre, ehón gór dor ókkol banga, buijjó né, Gazare saf gora, kobza gora, in loiyóre banga cúru gorí di félaiye Gaza mazé Israelor torfóttu. Ba ekkán jinis ehón buzá zadde, Bidenottún baró Donald Trump beci hótornak ham ókkol gorér Gazar hélaf, yián aró saf gorí buzá. Te ben sirif in no, Israelor hámlar zoriya aijjó 20-30 zon lóti Folostini manúic ókkol mara giyé, hás goríyore lattat Israelor torfóttu gór dor ókkol banga, Folostini ókkolor hámla gora lattat asé. Fura duniyai ze hoibo houk, Israelor torfóttu kessú no fúner, Israele zen mone hoó, Amerikare zen mone hoó, endilla goríyore Folostini Gaza ókkolor, Gazar uore hámla ókkol gorér, iskul ókkolor uore lattat hámla ókkol gorér, ar hána fina goilto no de, dabai ocúd goilto no de zoriya ehón manúic ókkol yó ehón ahíri ahíri ói giyé hospitalor mazé, zin ki ókkol tura tura mane kessú ham gorí faredde asé, in ahíri ói giyé hoiyé ben, endilla hospitalor torfóttu juab der, warning der, te bene health ministryr torfóttu Gazar mazé, ehón Gazar mane Gazar jinis buzáibolla bái, onorar muúntu honókkan sobut nai. Folon endilla en hoiyóre buzáibolla endilla nai bái. Beca beci manúic ókkol hoctó, endilla dui tin zon fuain riportor mazé lok fa giyé de bái. Dui tin zon fuain abar Gazar mazé gura fuain, gura bacca gura, ói baade hána hái no faron, ói baade gura fuain. E dudor fuain ine hodin hána háibo bái, edin hána Gazar mazé gura fuain inolla bóle zu gorí no faron zoriya. Onora báfo sai, ek gura fuain tin zon mara giyé bóle Gazar mazé. Onora eggúa antas goró sóben, ek ettór fuain dóilla hodin hána laibo bái. Edin hána Gazar maincóre ehón, ede gura baccaré hábaibolla edin hána ehón zuhar goríbolla nai. Israelor torfóttu bilkul goilto no der. Zinor zoriya Gazar mazé ehón gura bacca ókkol, buijjó né, beca beci mara zar, zin ódde asé in. Buijjó né bái, newborn zin noya ór in. Te endilla halot, Gazar halot endilla soler de bái, kintu fura duniyaiye endilla dialogue bazi ókkol beca beci gorér bái, bozone bout dhoilla, bout dece bout hotá ókkol hoór, bout domki ókkol der, domki ókkolor zoriya ham no de kiyólla hoilé Israelor hélaf honó ekkán action no lor, domki ókkol bout bosór de Israele hoi fare de hondilla, dec ine domki diya táke de, endilla gal mara táke de, endilla añí honó ekkán jinis añí ki no goijjum, añálla honó forok no foré, añáttu ze mone hoó goijjum de. Mesal zendilla zodi Spaine zendilla Israelor sodore totalok bon gorí félaibo, endilla Arob dec ókkole bon gorí félaito, endilla zin dec ókkole gal maredde asé, e dec ino bon gorí félaito, Arob dec ókkol, Musolman dec ókkole sodore Israel bon gorí félaito, Israel genocide Gazar mazé hámaka hámaka bon goitto, 101% bon goitto bái. Yián ammá honó ki goríbar nai, objection goríbar nai. Kintu bái dec ókkol zine hoór Israel hóraf, Israel endilla goré, Israel genocide goré, en hoódde dec ókkol zine Israelor ottu ottu domki dedde asé, kintu dec ine bútore bútore Israelor billion billion tiya ókkolor sodore ókkol asé foijjonto gorér, hás gorí Musolman dec ókkol, Arob dec ókkol, hás gorí Turki nize asé yiánor mazé. Te mane aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí support gorí diba. Beci comment ot hoiba, aijjar hóbor de, assalamu alaikum. Te mane Afghanistan uggwá video ziba banaiba, onora saiba buli aca gorí.